بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хирияб жамагӀат. Гьалеха ниж нужехъе зияраталъе щун руго. Цинги нижер къайда букӀула жиб-жиб вторникалъ. Цинги гьани авалал ругелъул, цинги гьеб жиб-жиб авалалъул масжидалда щвезе бокьун букӀула, жиб-жиб вторник буго гьедин тӀад босараб. Цинги цо унтун дова гьани цӀакъго цо ккечӀонани гьадин щун-щун-щун рукӀула. Цинги гьеб жо букӀана, гъоркьисалалъго байбихьун букӀана нижеца. Гъоркьисалалъго байбихьун букӀана. Цинги гьанже гьаб нужер гьаб рахъалъ бугеб гьаб масжид, цинги гьани щвечӀого рукӀана. ЩвечӀого рукӀана. Цо-цо заманалъ гьоркьо цебе ракӀалда щола букӀана. Гьанже цинги гьав КъурмагӀалиев рукъалъул агьлу вугила, рукъалъул чи вугила нужер абун, цинги нужерго гӀадинав вукӀиналъ батила гьас. Гьанихунги нилъер диналъул вацал ругила, гьениш щвечӀого данде ккезего гьечӀила абун, гьас цинги къасисеб ракӀ гьанихун базабуна. Гьанже, иншалла, хьул буго, цо цӀул гали бахъун, кӀиго бахъун, гьадин щун-щун, гьоркьо цере цинги нужехъе зияраталъе тӀад гӀемер щвела абун. Цинги гьеб тӀад зияратал, цоцазда цо зияратал гьабиялъ цинги нилъер цоцаздехун бугеб рокьда хинлъи, махӀаббат цӀикӀкӀизаби гурого, гьелъул добги букӀуларо. Щайгурелъул ислам, ислам буго, цинги гьеб ккола ухувва, вацлъи ккола ислам. Цинги махӀаббат, цоцазда гьоркьоб бугеб рокьи хинлъиги ккола ислам. Цинги ислам буго, цогидаб жоялъ батӀа гьарураб жо гьечӀищха, цинги исламалъ данде гьабула. Масалан, тухум кьибилалъ дозул гьазул вуго абураб жо цо дагь бикьалаби гӀадин ккола. Но ислам буго нилъ данде гьарулеб. Щайгурелъул аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Ал-Билал. Нилъеда лъалаха как ахӀула вукӀарав асхӀаб Билал, гъарабаз чӀегӀерав. Аварагас абула, дов Билал дила минна, нижедасан вугила. Вал ГӀусману минна, ГӀусман, цинги Салманха, Салман минна, Салманул Фарисиги нижер чи вугила абун. ХӀакъикъаталда Салманул Фариси персазул чи вукӀичӀелъул дов. Но щай нижедасан вуго абун аварагас, щайгурелъул исламалъ дан гьарулелъул, исламалъ абула гьав чи нилъер вуго. Цинги хотя батӀияб росу, батӀияб тухум, батӀияб кьибил, батӀи-батӀиял чагӀи ругонаниги, аварагас абун буго, Салман нилъер чи вуго. Сунда бан буго, цинги иман, исламалда жанив вукӀиналъ. Гьанже гьав, машалла, гьав кӀудияв чи гьадин бакӀуялда гурого гьасда бала лъала батилароха. ЛъикӀ рагӀули дуда? Машалла, машалла. Аллагьас сахлъи кьеги, Аллагь гурхӀаги. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинал чагӀазул цо хъулухъ гьабизе, гьелъул хӀакъалъулъ бицила цо дагьаб. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀуби буго гьаниб буго, хӀуби. Я. Нижер хӀуби буго гьаниб буго, мажлис буго. Ага, машалла. Аварагас абун буго: «ليس منا من لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا». Нижедасан гьечӀо абула буго аварагас. Цо-цо гӀалимзабаца загьиралда босун исламалдасан гьечӀо абунги буго. Но мухӀканабги кьучӀабги гьеб буго, ай жиндир суннаталдасан гуро, жинда нахъвилълъарал чагӀаздасан гуро абун бачӀула. ТӀубанго диналдасан къватӀи арав гьечӀевха, дина нахъвилълъараздасан гуро, гьитӀинасдаги гурхӀичӀев, гьадинав кӀудияв чиясул цинги жинца хӀурмат-къимат, къадруги гьабичӀев. Жеги балагье, диналъул вацал, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул асхӀабзабиги, цинги гьадинал кӀудиял чагӀи, гӀадамаца рукӀулари цо хъулухъ гьабичӀого, цинги батӀаго тун, гӀадамазда гьоркьо цеве вихьичӀого лъаларого рукӀулел чагӀи, гьединал чагӀазе хидмат гьабизе тӀалаб гьабула рукӀула рукӀана авараг, гьесул асхӀабзабиги. Масалан, ГӀайша радияллагьу гӀангьаялъухъ вачӀула долъул эмен Абу Бакр. авараг хвараб заманаялъ. Дос абула: «Я ГӀаиша, бугищ нижеда лъалареб жеги аварагасул гӀамал?» Же нижгун вугеб мехалъ нижеда лъала досул вукӀа-вахъи кинабниги жо, ниж дос гьабураб жоялдаги нахърилълъола, гьанже нижее къваригӀун буго досул букӀани цоги балъгояб гӀамал дуда лъалеб. Цинги нижецаги доб гӀамаллъун кквезе. Долъ абула, цо гӀамал букӀана гьесул нужеда лъалареб. Гьеб букӀана Мадиналъул цо рахъалъ херай чӀужугӀадан йиго, бецай. Гьеле гьениги ун гьелъул хъулухъ гьабулаан гьес. Гьебмехалъ аварагас хъулухъ гьабула букӀарай дой чӀужугӀадан, додин рехун течӀого гьавги лъугьула долъул хъулухъ гьабизе, дой тӀад йосун. Уна гьав следующий къоялъ дой чӀужугӀаданалъухъ, цинги дой чӀужугӀадан кваназаюла вугеб мехалъ, бецай чӀужугӀаданха. Долъ абула, дов жий кваназавула вукӀарав чи, дов кив дила вуго, дов гьечӀищ дила, дов хунищ дила дов вуго абун. Гьанже гьас абула, дуда кин лъана, мун бихьулеги гьечӀо, кин лъана дуе батӀияв чияс мун кваназаюла йикӀи? Долъ абула, цеве вукӀарав чияс дила чед, доб цо дагьаб хъачӀаб чед. Гьадин квералъги ккун, квералъ гьечӀищха цо дагьаб хинги гьабун, тамахги гьабун, гьедин кьола букӀанин, дуца бекизеги бекун сразу бугин кӀалдилъола. Мун батӀияв чи вугин, дов батӀияв чи вугин абун. Цинги жеги ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, вахъула цо сордоялъ къватӀи, Мадина сверизе. Гьасул ниятги букӀула балагье, диналъул вацал, дица бичӀищха аварагги асхӀабзабиги, гьадинал кӀудиял чагӀи балагьула, тӀалаб гьабула рукӀула. Дозие хидмат гьабизе, дозие хъулухъ гьабизе, цо гӀадамаца рехун тарал гьадинал чагӀазда, гьезие хидмат гьабизе. ГӀумар къватӀи вахъула цо сордоялъ, цо ватуларода жиндие гьединав чи. Цинги хъулухъги гьабизе, гьесул цинги адабги гьабизе, бажарараб кумакги гьабизе. Ятула гьасие цо кӀудияй чӀужугӀадан. Гьанже дойгойищ йикӀарай, цогидайищ йикӀарай. Гьанже цинги рокъоги вачӀун, гьалда абула гьас, дие йихьулего мун кӀудияй чӀужугӀадан. Цинги дир ният-къасд буго гьадинаб жо. Дица дуе жиб-жиб къоялъ рогьалида гьаниги вачӀун, дица дуе хидмат-хъулухъ гьабизе буго. Бегьулеб батанани Аллагьасе гӀоло, дудаги дидаги гьоркьоб гьаб жо балъго тезе къваригӀун буго. ВицичӀого вукӀизе лъиданиги, дица дур хъулухъ гьабула букӀин. Гьанже дой чӀужугӀаданалъ абула бегьулинха абун, бецай чӀужугӀадан йикӀула дойги, бецай. Гьанже гьеб сордоялъ гьас долъие хъулухъги гьабула, рукъги тухьула, цинги цо дагьаб лъимги речӀ-речӀизабун добги гьогьом гьабула, пустыниялда ругел чагӀи ругелъул хинаб ракьалда. Родал гьалъие хъулухъ гьабизе абун вачӀарав гьав, добго рукъги лъухьун батула, додинго бацӀцӀад гьабунги батула, и кваназе жоги батула лъун. Гьас абула: «Вахь». Дой кӀудияй чӀужугӀаданалда гьикъула: «Бегьулищ цо гьикъизе?» «Гьа, бегьула». «Дун гурев цогидав чийищ духъ вачӀула?» абун. Долъ абула: «ВачӀула», абун. «Щив вуго гьев?» абула. Досги гьеб дуцаго тӀоцеве вачӀараб мехалъ абула: «Бегьулищ дудаги дидаги Аллагьасда гьоркьоб гьаб жо тезе бицичӀого лъиданиги?» Абун, дида вихьизеги вихьуларо дов, щив вугевлъиги бицичӀо, досги паракъаталда хидмат гьабуна, дицаги цонигиясда вицуларо довги абун. Щив вуго, кин вуго, гьел жал дида лъаларо абула дос. Гьанже ГӀумарица абула, балагье, дица гьав чи щив вугевлъи цӀехечӀого тезе гьечӀо абун. Следующий къоялъ гьав радал вахчизеги вахчун балагьун чӀун вукӀула, гьасда вихьула, цинги цо гьадин гьумер жемарав чи. Доб гӀарабазул цо шарф букӀула, доб буря бугеб мехалъ, гьадин горбодаги бухьун, гьадинги бухьула доз доб. Гьаниса гьадин, гьадинги, гьадинги гьабун, гьадинав чи вихьула гьасие, рокъо жани уна. Гьанже тезеги тун къватӀив вачӀараб мехалъ гьав аскӀов уна. АскӀов ун лъикӀ балагьараб мехалъ Абу Бакр ватула. Гьеб мехалъ ГӀумарица абула: «Я Аба Бакр, ниж цо лъикӀлъиялда цере унаро, мун цеве ккун гурого. Ниж цо лъикӀлъиялда гьечӀищха, ниж цо лъикӀлъи гьабизе лъугьуларо, мун цеве ккун гурого, мун вукӀун гурого тӀоцевесев, цинги гьеб гьабун гурого», абун гьединаб къайдаялъ. Гьанже цо заманаялъ ГӀумар ибн аль-Хаттаб, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакрги хун, халифалъун тола. Цинги дой херай чӀужугӀаданалъул лъималаца абула: «Дов нилъер цӀе бечӀула вукӀарав чи гьечӀищ дила?» Дузда лъалечӀелъул дов хъувги тун хидмат гьабула вуго. Гьанже дов цебечӀула вукӀарав нилъер, гьанже руччабазда доярка абулаха, бихьиназда кин абула? Дояр. Я. Дояр, дояр. О, дов вугила халифалъун тун. Гьанже лъица дила нилъер цебечӀизе буго абун. Гьебмехалъ ГӀумарида рагӀула дов жо абула. ГӀумарица абула, валлагьиги, жив нужер цебечӀулеб мехалъги ГӀумар вукӀана. Халифалъун лъураб мехалъги довго ГӀумар вуго, жинца бечӀизе буго жив хвезегӀан. Цинги гьечӀищха, аварагасги асхӀабзабацаги тӀалаб гьабула рукӀана кӀудиял чагӀи, цо рехун тарал гӀадинал, жодое цинги магӀишаталъул рахъалъан слабый гӀадинал чагӀи дозие хидмат-хъулухъ гьабизе. Гьанже цо суал бачӀула, диналъул вацал, гьадинаб. Нужеда кин ракӀалда ккола? Гьаб Аллагьас бижарабщинаб жоялда гьоркьосан бищун кинав чи вукӀана авараг? Бищун хирияв. ГучӀищха? Цинги гьаб умматалъул аварагасда хадуб бищун хириял чагӀи рукӀана Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали радияллагьу гӀангьум. Нужеда кин ракӀалда ккола, бищун хириял чагӀаца цо жо букӀичӀеб ананани, гьадинал чагӀазул долъухъ бачӀулеб кири, долъул Аллагьасда аскӀоб бугеб даража лъачӀого, нужее кин ккола, тохаб хӀалтӀи букӀиналъищ доб буго? ЧӀо, наоборот, доб кӀудияб даража бугеб жо буго, доб кӀудияб кири бугеб жо буго доб. Гьанже, диналъул вацал, нужеда рагӀизе буго кӀудияв чиясул гьаби, хъулухъ гьаби, гьесие кумек гьаби, цинги гьев кваназе гьави, гьев чури, цоги-цоги жо гьаби, гьеб буго кутакалда кӀудияб кири. КигӀан кутакалда кӀудияб кири абураб мехалъ, гӀемерав чи рагӀизе гьечӀо нужеда бицула гьадинги-гьадинги. Дица лъабго мисал бачун тела. ТӀоцебесеб, балагье, кигӀан кири буго. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щив гӀолохъанчи вугонаниги, гьес кӀудияв чиясул хъулухъ гьабун, гьесие хидмат гьабун, гьесие цинги кумек гьабун, додинавго гьав лъугьараб мехалъ, гьав гӀолохъанав вас додинавго лъугьараб мехалъ, Аллагьас живго гӀадинав гӀолохъанчи хӀадур гьавула цинги гьесиеги. ГьечӀищха? КӀодолъизегӀан нилъеца кӀудиял чагӀазул хӀурмат гьабунани, къимат гьабунани, бецав чи мажгиталда вачула, нахъ вачула, гӀодов кӀусизавула, вахъизавула, жо гьабула, бокьарав гӀолохъанчи, бокьарав чи вукӀа, гьев чияс гьев чиясул иш жиндаго тӀадеги босун гьеб жо гьабунани, БетӀергьан Аллагьас херлъараб мехалъ, гьасиеги гӀолохъанчи хӀадур гьавула. КӀиабилеб аварагас абула буго, гӀалайгьиссалату вассалам, «Валлагьу», БетӀергьан Аллагь, «фи гӀавнил гӀабди», лагъасе квербакъула вукӀула. «Ма дамал гӀабду», гьадав лагъ квербакъула вукӀунщинахъ диналъул вацасе. Нилъеда гьоркьов хӀажатал квербакъизе кинал чагӀи руго? ГьечӀищха? Балагье, диналъул вацал, цо хӀикматаб рагӀи. Цо эбелалъе кӀола анкьго-милъго лъимералъул гӀадлу гьабизе, дол гӀезаризе. КӀоли цо эбелалъе. А иногда анкьго-милъго лъимералъе кӀоларо эбелалъул хъулухъ гьабизе цо эбелалъул. Цо эбелалъе кӀола буго анкьго-милъго семьяго хьихьизе. Мать-героиняби кинал рукӀана? 12, 13, 14 лъимал ругел. Киналниги дой цо эбелалъ гури гӀезаруна. Цо рокъо жани. Цо рокъо жани. А дол цо заманалъ кӀудиялги гӀун, гӀемерал руго гури нилъеда гьоркьо цо эбел долда ккараб мехалъ, херлъараб мехалъ, я жаруларе кӀор йигеб мехалъ жинцаго жиго тӀоязайзе. Чан лъимер ватула долда аскӀоб долъул хъулухъ гьабизе? Бигьагоги ватула гьечӀо. БетӀергьан аварагас абула гьечӀи, БетӀергьан Аллагь дур хъулухъ гьабула вукӀула, дуе квербакъула вукӀула, мун диналъул вацасул, гьадинал кӀудиял чагӀазул, цогидал диналъул вацал гьелда иш гьечӀищалда ккарал, гьезие хъулухъ гьабула вукӀунщинахъ. Масалан, дагӀваталъул агьлуялъ абула гьадин. Бангладешалдасан, Пакистаналдасан, Индиялдасан дораса гьаниса рачӀун рукӀана цинги Хасавюрталда дагӀваталъул чагӀи. Доз абула гӀолохъаби дила, къватӀир рахъа дила, дагӀваталъе цадахъ. Гьанже букӀуларищха цояс жиндир мина буго базесеб, лъималалъе чӀужуго ячизесеб, цинги Доб буго, гьаб буго, налъал руго, проблемаби руго, лъимал рукӀизе, лъимал постоянно школалда рачун, нахъ рачун, гьаб жо буго, нижее цо гьитӀинаб жо данде ккола гьечӀо абун. Доз абула, гьелго чагӀи жалги ругила. Жалги нуж гванин Аллагьасул лагъзал ругила. Гьебго хъулухъги тун гьаниги рачӀун, цо заманалъ дагӀватги гьабун моцӀидаса нахъ щвелелде, валлагьиги, жодое бигьалъун батанила жодор рокъор ругел налъабиги, жодода тӀад рукӀарал долги, цинги проблемабиги. Жодода бичӀчӀанила, жал Аллагьасе гӀоло къватӀир рахъараб мехалъ, Аллагьас жедер иш тӀад босула букӀин. Лъабабилеб буго, диналъул вацал, гьебго хӀадисалда буго, щив чи вугонаниги жинца муъминчиясда тӀасан дуниялалъул къварилъи борхун. Къварилъиялда ккарал чагӀи руго. Гьаб дуниялалъул къварилъи буго. Цинги гьеб жо борхун, БетӀергьан Аллагьас абула буго жинца гьев чиясул дуниялалъулги къварилъи борхизе буго, ахираталъулги къварилъи борхизе буго. Гьаб дуниялалъул къварилъи ахираталъул къварилъиялда данде ккун цӀар гурого гьечӀо. Просто къварилъи абураб гьеб цӀар буго. Ахираталъул къварилъи гьеб буго кутакалда захӀматаб къварилъи. ХӀисаб гьабе, кинаб къварилъи буго гьеб, гӀолохъанав васасул чӀегӀераб рас кахӀлъизе гьабулеб. ЗахӀматаб къо букӀизе буго. ГӀадамал рукӀизе руго гьечӀищха мехтун гӀадин. БетӀергьан Аллагьас абула буго, гьел мехтун гуро гьеб. Гьеб къоялъул хӀинкъиялъ, гьелъул гьеб захӀмалъи бачизе кӀоларого ругеб мехалъ, гьале гьадинал чагӀазе, кӀудиял чагӀазе хъулухъги гьабуна, БетӀергьан Аллагьас кӀиго нухалъ цӀикӀкӀун кьола буго нилъее. Дуниялалъулги къварилъи борхула буго, ахираталъулги къварилъи борхула буго. Гьанже жеги, диналъул вацал, гьадинал кӀудиял чагӀи. Нилъеца цо дагьаб хъулухъ гьабураб мехалъ, дагьаб жоялъухъцин рохула руго. Сон цо чӀужугӀадан щвезаюна, кӀудияй чӀужугӀадан бохдул унтун ругилан ябун ятун рокъов. Гьеб машиналдасан къватӀир рокъоги щвезе гьаюн, азбаралдаги щвезаюн. КъватӀияхъулеб мехалъ гьабуна гьел дугӀа, чӀечӀого. НуцӀа къалеб мехалъги гьабуна дугӀа. Дун машинаги сверизабун нахъ вачӀулеб мехалъги дугӀа гьабула, гьадинги гьабун, я Аллагь, я Аллагь, я Аллагь. Гьадин буго гьечӀищха кверги жоги гьабула дун инзегӀан. Дова унзегӀан гьадин гьабула буго хадуги машина. КигӀан рохула руго, кигӀан дугӀа гьабула буго. Дол унтарал кӀудиял чагӀаца абула, гьасул гӀузру батӀияб букӀула, досул гӀузру батӀияб букӀула, Абдурахманил гӀузру батӀияб букӀула. Дол унтарал чагӀаца дила, жодое цо хъулухъ гьабураб мехалъ, доб жедер бугеб бищун, жедер захӀмалъулеб унти, дуда щоги гьабун дудинаб гьабурла. Гьас гьарана, дос гьарана, дос гьарана. Нилъ рукӀула цинги, дида щола гьечӀогойищ гьеб унтиги, гьеб жоги. Аллагь цӀунун вуго, щайгурелъул дозул дугӀаялдалъун. Гьелцинги дозул дугӀаги нилъее щвезе. Адгьам ГӀасимияс бицула буго, цо чи вукӀун вуго хӀалтӀула къаси мех щвезегӀан. Гьасул эмен вукӀун вуго кашлица гьавула. Цинги гьанже кватӀунги вачӀун, вообще макьу гьечӀого, кьижизе вахулеб мехалъ кӀудияв эмен рагӀун вуго гьасда, цинги соседний комнаталда хӀодула. Гьанже чӀезе ватилин абун, тараб мехалъ гьанжеги рагӀун вуго гьасие. Квешго макьухъинги вуго гьав. Цинги гьанже гьаб макьу букӀа абе абун тӀадеги вахъун, лъималъул кушкаги цӀезабунила, даруги кьунила, гьебги гьекъезабун паракъаталда веганила. Вегараб мехалъ макьухъун вукӀарав жив. ТӀокӀаб бачӀулечӀила макьу. Гьеб къоялдаса нахъ, гьеб сордоялдаса нахъ жив тагьажжуд бала, релъеда Къуръан цӀалула, гӀибадаталда вукӀула. Дагьаб макьу гьабуниги гӀезеги гӀола. Щай? Дида ракӀалда щванила, доле доб сордоялъ жиндир хъулухъ гьабизе кигӀан макьу доб гьабун бугонаниги, инсуца гьабураб дугӀа къабул гьабун букӀин. Гьелцинги, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе, кӀудиял чагӀазул хӀурмат гьабизе, гьитӀинал чагӀазда гурхӀизе. ВалхӀамдулиллагь.